Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā yathāgato, paṭhamaṃ yaṃ adesesi manussadhammacakkaṃ anuttaraṃ, sammadeva pavattento manussaloke appaṭivattiyaṃ. Yattha aggatā ubho antā paṭipatti ca majjhimā, catūsu manussasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ manuassadhammarājena sammāsambodhikittanaṃ, nāmena vissutaṃ suttaṃ manuassadhammacakkapavattanaṃ, veyyākaraṇasamatthena saṅkītantaṃ bhaṇāma se. Dve ime antā pabbajitena na sevitabbā, yo ca ayaṃ vatthukāresu vatthukāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo ca ayaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito, ete te ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā ñāṇadassana-vimutti maggasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-vimutti phalasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi maggasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi phalasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi upādi-sammadhi-sammuti paramatthasacchadhammānudhammapariyatti paṭipatti pativedha saddharmapaṭirūpa-saddhakantarasaphottabba-dharmakāmabhava abhavāvibhavādiṭṭhisaṅkappavācākammantājīvavāyāmasati sampajaññasamādhipaññāvimutti yathāgatena abhisambuddhā manuassadhammacakkukaraṇī manuassañāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sammāsambodhāya parinibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā majjhimā paṭipadā ñāṇadassana-vimutti maggasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-vimutti phalasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-vimutti phalasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi maggasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi phalasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi maggasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi phalasacchānulomā jīti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassana-visuddhi upādi-sammadhi-sammuti paramatthasacchadhammānudhammapariyatti paṭipatti pativedha saddharmapaṭirūpa saddhakantarasaphottabba- Ayaṃ kho sā majjhimā paṭipadā ñāṇadassanavimutti maggassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavimutti maggassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavimutti phalassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavisu- ddhimaggassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavisu-ddhiphalassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavisu-ddhi upādisammatisammutiparamatthassa sadharmānudharmapariyattipaṭipatti pativedhassa dharmapaṭirūpasaṭṭhagantārassa phoṭṭhabbadharmakāmabhava ābhavavibhavadiṭṭhisaṅkappavācākammantājīvaparisuddhi sīlasamādhipaññā diṭṭhisaṅkappavācākammantājīvaparisuddhi sīla samādhipaññāvimutti yathāgatena abhisambuddhā manussa-dhammacakkukaraṇī manussa-ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sammāsambodhāya parinibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana dukkhaṃ manussasaccaṃ, jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana dukkhasamudayo manussasaccaṃ, yā ayaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ, rūpataṇhā arūpataṇhā saddataṇhā gandhataṇhā rasataṇhā phoṭṭhabbataṇhā dhammataṇhā kāmataṇhā bhavataṇhā abhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana dukkhanirodho manussasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho paricāgo sabbūpadhipaṭinissaggo vimutti anālayo, anālayasamugghato, ālayasamugghato, vatthuppacchedo, taṇhākhayo, āsavakkhayō, nibbindaṃ, nibbānaṃ, nivāṇaṃ, niravāṇaṃ. Idaṃ kho pana dukkhanirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavimutti maggassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavimutti phalassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavisu- ddhimaggassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavisu-ddhiphallassa jānulomākirti dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā ñāṇadassanavisu-ddhi upādisammatisammuti-paramatthassa saddharmānudharmapariyattipaṭipatti pativedha sammākammaṃ sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo parisuddhisīlaṃ sammāvāyāmo sammāsati bojjhaṅgo sammāsamādhi bojjhaṅgo sammāsambodhi sammāsambuddho sammāsambuddhasāsanaṃ sammā arahaṃ sammāgāravo sammāgāravatā sammāpaṇidhi sammāpariyatti sammāpaṭipatti sammāpaṭivedho sammāpaññā sammāvimutti sammāñāṇaṃ sammāñāṇadassanaṃ sammāvimutti ñāṇadassanaṃ. Idaṃ dukkhamānussasaccanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ manussasaccaṃ pariññeyyanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhamānussasaccaṃ pariññātanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo manussasaccanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhasamudayo manussasaccaṃ pahātabbaṃ manussasaccaṃ pahātabbanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhasamudayo manussasaccaṃ pahīnanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho manussasaccanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhanirodho manussasaccaṃ sacchikātabbanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhanirodho manussasaccaṃ sacchikatanti me pubbe ananussutesu manusssadhammesu manusssadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā Yena ratanavimutti-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavimutti-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhi-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhiphallassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhi-upādi-samati-sammuti-paramatthasacchadhammānudharmapariyatti-paṭipatti-pativedhassa dharmapaṭirūpasatthakhandharasaboddhabbadharmakamabhava abhavavibhavādhetisaṅkappa-vācā kammantājīvaparisuddhisīlasamādhipaññāvimuttimanussasaccanti me pubbe ananussutesu manussadhammesu manussadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā yena ratanavimutti-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavimutti-phalassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhi-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhiphallassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhi-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhiphallassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhi-upādi-samati-sammuti-paramatthasacchadhammānudharmapariyatti-paṭipatti-pativedhassa dharmapaṭirūpasatthakhandharasaboddhabbadharmakamabhava abhavavibhavādhetisaṅkappa-vācā kammantājīvaparisuddhisīlasamādhipaññāvimuttimanussasaccam bhāvetabbanti me pubbe ananussutesu manussadhammesu manussadhammacakkhu udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Taṃ kho pana idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā yena ratanavimutti-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavimutti-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavimutti-phallassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhi-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhiphallassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhi-maggassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. Yena ratanavisu-ddhiphallassa-cānulomajjayati dukkhasamudayamagganirodhagāminī paṭipadā. ñāṇadassanavisodhi upaṭisammati sammuti paramatthasatthadhammānudharmapariyatti paṭipatti pativedha saddharmapaṭirūpasatthattantarasaṃ phoṭṭhabbadharmakāmabhava abhavā vibhavā diṭṭhisaṅkappavācā kammantājīvaparisuddhi sīlasamādhipaññāvimutti manussasaccaṃ bhāvitanti me pubbe ananussutesu manussadhammesu manuassadhammacakkhuṃ udapādi manussañāṇaṃ udapādi manussapaññā udapādi manussavijjā udapādi manussaloko udapādi. Yāvakīvañca me imesu catūsu manussasaccesu evantiparivāṭo upacce